wieczór w zasadzie, bo godzina 19 parę minut temu minęła. Witam serdecznie gminę Dąbr Glini na koncercie pana Pawła Rutkowskiego. Cieszę się bardzo, że przybyły tutaj do nas osoby z dość daleka, bo słyszałam tutaj pan Paweł mówił z Gdańska i z Puszka. Skąd jeszcze państwo? Z Kościerzyny? Skąd jeszcze państwo? Z Myślarzedy? Głodnica. Głodnica, tak, Głodnica. Głodnica, parę osób z linii. Także bardzo się cieszę. Parę miesięcy temu miałam okazję tutaj pana Pawła gościć przy okazji pamiętnicy pani Jarobiedy Labudza. Wtedy to była bardzo kameralna taka impreza. Zresztą dzisiaj też jest w miarę kameralna. I bardzo marzyło mi się to, żeby więcej ludzi miało możliwość posłuchania pana Pawła, poznania, zapoznania się z jego twórczością, z jego muzyką, z jego śpiewem, z jego talentem. Umawialiśmy się dosyć długo, bo też pan Paweł jest osobą bardzo zapracowaną, ale udało nam się wreszcie ustalić ten termin. I możemy dzisiaj gościć pana Pawła Rutkowskiego u nas. Pytania są też, czy pan Paweł jest pokrewniony z naszą rodziną tutaj Ruszkowskich z linii, ale chyba nie, chyba nie, chyba nie. Także bo też mam tutaj Ruszkowskich. Ale nie panią też. Może jakieś tam korzenie są, o których się. Dla tych osób, które jeszcze nie miały okazji spotkać pana Pawła, ja tylko tak dwa słowa powiem, doszło z pana strony. Pan Paweł jest wokalistą, instrumentalistą, jest też kompozytorem, aranżerem. Jesteś absolwentem studiów magisterskich na kierunku jazz i muzyka estradowa w klasie pani Anny Dążalskiej w Akademii Muzycznej im. Stanisława Mojuszki w Gdańsku. Kojarzony jest głównie z działalnością solową, w nurcie muzyki, poezji śpiewanej. Jest jednocześnie muzykiem otwartym na wszelkie inspiracje. O, pani Felicja też jest, witamy serdecznie. I eksperyment pasjonujący się sztuką, aranżacji i współpracującym z wieloma artystami, komponując najchętniej czerpie z dorobku muzyki jazzowej, amerykańskiego i brytyjskiego folku oraz muzyki klasycznej, a tekstowo inspiruje się szczególnie słowem poetyckim, czego też mieliśmy okazję doświadczyć podczas benefisu pani Jaromiry, gdzie pan Paweł zaśpiewał swoją kompozycję do słów wiersza pani Jarci Czosy Roku. W repertuarze pana Pawła są także własne interpretacje standardów piosenki polskiej i światowej, które chętnie wplata w autorskie recitale. Znakiem rozpoznawczym artysty są kaszubskie tłumaczenia znanych przebojów, dzięki którym promuje on język kaszubski także daleko poza granicę Kaszub i Pomorza. Koncertuje kameralnie i w ramach większych widowisk muzycznych. Ja tutaj też obserwowałam pana Pawła na stronie facebookowej, także co chwilę gdzieś tam w Polskę zmierza, spotyka się z wieloma znanymi artystami. Pięknie nas tutaj, nasz region, nasze Kaszuby promuje. Z solowym recitalem występuje w całym kraju, kilkakrotnie odwiedził także Polonię, w Niemczech i w Austrii. Współpracował m.in. ze studiem piosenki Teatru Polskiego Radia, Towarzystwem Kultury Teatralnej i uznanymi reżyserami koncertów. Także panie Pawle... Już to udźwignę to, co... Bardzo dziękuję pani dyrektor, bardzo państwu dziękuję, że państwo są. Cudownie jest wrócić drugi raz tutaj do linii.
wszechobecny pośpiech czasu znak naznaczył i może przez to tak. Lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen tlących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich. Choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. W samym środku zdyszanego dnia zostawiłaś swą, ty jedna mnie umiesz pojąć, bo lubisz wracać tam, gdzie byłaś już, pod ten balkon pełen tlących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć swoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej. Choć wynikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. Pięknie Państwu dziękuję. Prawdą jest to, że lubię wracać tam, gdzie już byłem i zwłaszcza ten powrót jest miły, kiedy wie się, że ktoś czeka. A dzisiaj sprawili mi Państwo ogromną radość tym, że Państwo tutaj przyjechali, porzucając liczne atrakcje letniej, plenerowej niedzieli oraz innych imprez naokoło, które się dzieją. Widzę wiele znajomych twarzy, wielu przyjaciół i każdy z Was, drodzy Państwo, jest mi z innego powodu dzisiaj bliski, więc czuję się, jakbym grał przed rodziną i przyjaciółmi. Przyjmijcie te piosenki jako prezent od serca do serca i wierzę, że znajdziecie Państwo coś, co stanie się Wam bliskie. Zacząłem od oczywiście utworu pana Zbigniewa Wodeckiego ze słowami Wojciecha Młynarskiego. A teraz chcę Państwa zaprosić do świata autorskiej muzyki.
tak mi się przypomniał taki, taki żart, na który sobie pozwalamy w gronie takich zaprzyjaźnionych artystów, kiedy się spotykamy na festiwalach, kiedy jest więcej wykonawców i tak po długim czasie się widzimy i pytamy się, no co tam dzisiaj grasz, jakieś fajne czy swoje? Więc teraz będą te moje. Z ostatniej wydanej płyty w 2020 roku, z płyty Absencja, do słów Karoliny Słyk. To jest płyta z zespołem, dzisiaj zagram Państwu z gitarą dwie piosenki i pierwsza z nich to jest w zasadzie taki podpis Karoliny, autorki i mój, który dopisaliśmy właściwie na ostatniej prostej tworzenia tej płyty. Nazywa się to Stare Wiersze.
Drodzy Państwo, i tytułową piosenkę z absencji teraz Państwu spróbuję zaśpiewać. Z takim zaproszeniem też na koncert, który będzie w zasadzie pierwszym koncertem od czasu wydania tej płyty z zespołem. On się odbędzie w Chojnicach już niedługo, bo 6 sierpnia w Fosie Miejskiej w Chojnicach. Jak już wspomniałem, zagramy z zespołem, więc teraz Państwa wyobraźni muzycznej polecam do aranżowania tutaj po tej stronie pianisty, po tej stronie saksofonisty, za mną perkusisty i kontrabasisty, a jeszcze gościni wokalna będzie. I w takiej wersji zagramy to w Chojnicach, a dzisiaj solo tytułowa absencja. Chyba tysięczny uczestnictwa mi niemo odmawia. Znów likierem głosiku swym wdzięcznym mnie nie poi, bo się nie pojawia. Na bar znów truje żalu esencja i w tym właśnie ponura przyczyna, że nazwałem ją smutnie absencja. Choć na imię ma przecież Krystyna wersy moich dni, spięty w dobę żal, kończę kropką łzy, smutną niby dal, kadencją wzór na szczęście znam, tylko powiedz jak mam go użyć sam, kiedy ciebie brak, absencjo. Kuchnię i dwa pokoje, by je na kawalerkę wymienić, a bilety do kina, teatr, jakże smutno samemu jest w kinie, skąd do rozmów ze sobą wziąć temat, gdy się zna wszystkie swoje opinie. Nie oszczędzasz mi złości i smutku, twoja rozrzutność jest moim cierpieniem. Choć raz oszczędź mi, choć na krótko tej samotnej przejażdżki tandemem, wersy moich dni, spięty w dobę żal, kończę kropką łzy, smutną niby dal, kadencją wzór na szczęście znam, tylko powiedz jak mam go użyć sam, kiedy ciebie brak, absencjo. Wiem, że kiedyś czas poszle w przeszłość splin, zepnie szczęście nas miłosną koincydencją i na liście dni w trzepocie walk znów podstawię ci obecności znak absencją. Obecności.
znak. Była piosenka o absencji, to teraz będzie piosenka o spotkaniu i to takim takim do głębi. Jakiś czas temu pojawił się na mojej drodze taki bardzo wyjątkowy poeta, Piotr Prymas, i kilka utworów już razem napisaliśmy. I przeczytam Państwu krótkie, takie trzyzdaniowe wprowadzenie, które Piotr Prymas napisał przed tym utworem, do którego napisałem muzykę, które teraz Państwu zaśpiewam. Napisał tak. Niepowtarzalność to najpiękniejsza nasza cecha. Cud linii papilarnych, które w spotkaniu z tak zwanymi historiami, które lubią się powtarzać, nadaje sens każdemu życiu, które jeżeli już znika, to tylko pozornie, jak pismo sympatyczne. I ten utwór właśnie otrzymał tytuł Sympatyczny.
bardzo dziękuję. I drugi jeszcze utwór Piotra Brymasa z moją muzyką, który dla mnie osobiście jest bardzo uwalniającym tekstem w różnych kontekstach, czego i Państwu serdecznie życzę. Nazywa się Niewłasność. Thank you.
dziękuję. Myślimy do Piotra, będzie się też cieszył. Piotrek już ma nagranie. Musiał zaakceptować, ale... Ale jeszcze się spotkamy właśnie z Piotrem Brymasem. W listopadzie będziemy te utwory nagrywać, więc może kiedyś się po raz kolejny spotkamy w linii, to już będę mógł Państwu zaproponować też taką, pewnie nie płytę od razu, ale epkę Brymas Pruszkowski. Ale póki co, to od poezji dojrzałego poety, teraz zapraszam Państwa do świata pisanego piórem bardzo młodej dziewczyny, 20-kilkuletniej Marty Goluch, która jednak pisze tak, jakby nie jedno życie przeżyła. I pierwszy utwór nosi tytuł Mewa albo Szczęście w książeczce. Od czasu, kiedy spotkałem się z tym tekstem, inaczej patrzę na mewy, zwłaszcza na mewy, tak zwane śmieszki, które wydawałoby się, że mają świetny humor. Sfałszowany.
Marta Goluch studiowała przez pewien moment w Warszawie, teraz wróciła na Kaszuby, ale z tego czasu warszawskiego pochodzi taki tekst w trochę kabaretowym i przekornym klimacie, który jest takim wpisem do pamiętnika z czasu pobytu w Warszawie. Nazywa się to Warszał Swing. Państwo miewają akustycznie, nie jest Państwu za głośno lub za cicho. Proszę informować śmiało, ja mam tutaj takie magiczne pokrętełka, także możemy z tym wiele zrobić. Kochani Państwo, to teraz jeszcze jedna poetka, której teksty bardzo mi się spodobały i napisałem do nich kilka swoich kompozycji. Pani Aleksandra Bacińska. I pierwszy z nich, bardzo sielski, bardzo piękny, Domy szczęśliwe. Ten szelest kartek, tak, to jest właśnie w tym momencie, to jest również utwór, który tam Państwo znajdą. Bo są jeszcze domy szczęśliwe, niezależnie od liczby pokoi, w których drzemią dżemy ze śliwek, lampy w kącie za kale nie stoją i z radością prawie dziecięcą uśmiechają się w lustrach twarze na szlachetnych półkach książęcych. Książką jeszcze wciąż chce się marzyć. I refren brzmi tak. Chleb się piecze, bo piec się lubi, pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę gdzieś zgubisz, ciepło znajdziesz, więc
czego piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę dziś zgubisz, ciepło znajdziesz między słowami. Na podłodze jasno-drewnianej dywan leży do góry brzuchem, a na stole niepostrącane leżą sobie rozmów okruchy. Głosy snują się już od rana, harmonijne jak flażolety. W takiej kuchni, uwierz kochana, wciąż na życie ma się apetyt. Chleb się piecze, bo piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę gdzieś zgubisz, ciepło znajdziesz między słowami. Chleb się piecze, bo piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę gdzieś zgubisz, ciepło znajdziesz między słowami. Pięknie państwo śpiewają. Oczy się odszukać potrafią i kanapa wie, po co stoi. Rzeczy ważne, jak swetry w szafie, układają się tam powoli. Gość jak Bóg w dom, niefrasobliwie w ugoszczoną zachodzi głowę. Skąd się biorą domy szczęśliwe? Niekoniecznie przecież bukowe. Chleb się piecze, bo piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę gdzieś zgubisz, ciepło znajdziesz między słowami. Chleb się piecze, bo piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę gdzieś zgubisz, ciepło znajdziesz między słowami. Sola publiczności. Chleb się piecze, bo piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Znajdziesz między słowami. Chleb się piecze, bo piec się lubi. Pachnie miodem, tulipanami. Nawet jeśli czapkę gdzieś zgubisz, ciepło znajdziesz między słowami.
minionych lat jeszcze płyną łzy. Czy mężowie stanu chcą poczuć prawdy głód, kiedy prawdę mówiąc wciąż kłamie się jak znud? Wciąż dobrze z oczu czyta mu.
spod ich brwi chcę przecież czytać miłość. Lecz wiem, że to nie zastąpi słów. To tacy tłumacze, tłumacze treści w oczach, co wiernie przełożyć chcą ją. Z nich tacy tłumacze z języka wnętrz na nasze, co w oczy chcą patrzeć tak wprost. To tacy tłumacze, tłumacze treści w oczach, co wiernie przełożyć chcą ją. I tacy tłumacze nie wstydzą się zapytać, gdy dla nich niejasne jest coś. I tacy tłumacze nie wstydzą się zapytać, gdy dla nich niejasne jest coś. Państwa zabiorę na chwilę za ocean, do krainy muzyki jazzowej, trochę pop jazzowej. W czasie studiów miałem okazję śpiewać, i to nawet przez pewien moment z całym Big Bandem, piosenki Franka Sinatry. Jedną z tych piosenek, które bardzo lubię, teraz Państwu zagram z gitarą. To jest tekstowo taki trochę drugi My Way, ale bardziej jeszcze przekorny i zadziorny. My mówimy w Polsce, że takie jest życie. Francuzi powiadają c'est la vie, a Frank Sinatra śpiewał That's life. But I know I'm gonna change that you. When I'm back in top in June, I said that's life. And as funny as it may seem, some people get their kicks stomping on a dream. But I don't let it get me down. It's 'cause this final world, it keeps spinning around. 'Cause I've been a pauper, a pauper, a pirate, a poet, a bard and a king. I've been up and down and over and out. I know one thing, each time I find myself laying flat on my face, I just pick myself up, get back in the race. That's life, that's life, and I can't deny it. Many times I thought I'd quit it, baby, but my heart just ain't gonna buy it. But if I didn't think it was worth one single try, I'd jump right on a big bird. Cause I've been a pauper, a pauper, a pirate, a poet, a poet and a king.
just pick myself up and get back in the rain. That's life. But if there's no shaking coming here in July, I am gonna roll myself up in a big ball and die. Pięknie Państwu dziękuję. Thank you. To jeszcze przez chwilę jazzowo, tym razem już nie Frank Sinatra, tylko Nat King Cole. Ponawiam zaproszenie do tańca swingowego lub cheek to cheek. I utwór jest jakby najprostszą formą opisania słowa miłość. I w tej prostocie jest wielka siła. Takiej miłości Państwu wszystkim życzę. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you had or can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it to take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Można takie zamienić na przykład na pstrykanie. To jest bardziej ostateczna forma tańca. I solo. Jeśli Państwo pozwolą, jeszcze jeden angielski utwór, który napisała Carole King, potem rozpropagował też James Taylor. I to jest utwór o ogromnej sile przyjaźni. Nazywa się You've Got a Friend.
When you're down and trouble and you need some love and care, and nothing, oh, nothing is going right, just close your eyes and think of me. Yes, and soon I will be there to brighten up even the darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you got to do is call, and I think that yes, I'm winning. You've got a friend. To o tym, że dzięki takim osobom jak pani dyrektor my, muzycy, możemy występować i to jest niby oczywistość, ale nie do końca. I chciałem powiedzieć, że jestem za to ogromnie wdzięczny. Właściwie to może tak. Jestem to ogromnie wdzięczny i proszę państwa, kochajcie takich ludzi jak pani Kamila. Więc jeśli pani pozwoli i państwo, to będzie ze szczególną dedykacją dla pani Kamili. A utwór jest takim echem naszego poprzedniego spotkania, które było rzeczywiście, tak jak pani wspomniała, beneficem poetki pani Jaromiry Labudy.
Kaszubskiej twórczyni, która napisała taki wiersz, czy nie tylko ten jeden wiersz, ale całe mnóstwo. Ale do tego wiersza skomponowałem muzykę wtedy specjalnie na Benefis, a dzisiaj tutaj w linii, w tym samym prawie miejscu, powtórzę dla Państwa utwór Czem de Rokły, czyli Pory Roku. Niech lato trwa jak najdłużej, ale będzie teraz jesienno-zimowa. Czem de Rokły. A Pani Felicja to już słyszała. Pewna ziemia. Arys na rok, ci przyjdzie czas. Zerwyki są, lescat i las. Łeruch nam tej, i wielci sztyt. Błekłeś li chce, lescat i klit. Do betnika jest znów łemac, co tym co je. Lestat i walt. Ryb na metynce ją, lestetyc się leją, ciekło ci się z kroków, perowku łegotów, gdy lesa chytają, znowu tu wrycają. Ryst bać się, ryst bać się, ryst bać się. Ledzeska, psyryta tyryska. Krucą, zakłylają, ryzy ją spywają. Chciałyby przesadnąć, kusk sobie łeb płaciąc, miłego łeb przestać. Bardzo nisko pani Jaromirze, która niestety nie mogła dzisiaj tutaj być. Kłaniam się również pani Wandzie Lewkiedrowskiej, która mnie nauczyła języka kaszubskiego. Właśnie, i wszystkim Kaszubom, którzy kultywują pięknego ducha małej ojczyzny. I mojej rodzinie, która też to we mnie zaszczepiła i pielęgnowała, kiedy pojawiło się w moim życiu jeszcze w takim wzmożonej ilości w szkole średniej, kiedy zacząłem się uczyć kaszubskiego.
z ukłonami lekarzów. O tak, po prostu. Drodzy Państwo, na koniec chciałem Państwu zaproponować wspólne śpiewy, i to dosłownie, bo ten utwór tak się nazywa. Poznałem jakiś czas temu wspaniałą artystkę, która nazywa się Irena Salwowska, i wraz ze swoim mężem i zespołem Irena Salwowska śpiewa piosenkę, którą napisała jakby na kanwie poematu Johanna Wolfganga Goethego, śpiewy. Ten cytat z Goethego jest bardzo na Kaszubach popularny. Myślę, że go Państwo doskonale znają. Gdzie słyszysz śpiew, tam wstąp, tam ludzie dobre serca mają, bo ludzie źli, ach, wierzaj mi, ci nigdy nie śpiewają. Więc chciałem Państwa zaprosić do wspólnych śpiewów. Ten refren brzmi mniej więcej tak. Ach, jeszcze złapam wspólną tonację. Wiem, dobrze, po jednej nocce, brawo. Druga runda. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Źli ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Źli ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Źli ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Gdy na głowę spadnie ci tysiące ludzkich spraw, kiedy z nieba kapie deszcz, w oczy sypie piachem wiatr, wykorzystaj każdą kroplę, by napoić pragnień łyk. A wiatr to wieje po to, byś rozwinął skrzydła i idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Gdy na głowę spadnie ci tysiące ludzkich spraw, a to już śpiewałem, prawda? A może coś innego. Gdy ci krzywdę zrobi ktoś, to przebacz mu jak bratu. Wybierz drogę wśród kamieni, potem będziesz szedł wśród kwiatów. Bo pod górę lepiej iść, niż się staczać, a więc czczekaj, a te idą dobre dni. To mogę ci obiecać. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Złym ludziom marzną dusze wśród zimnych słów. Zaciśnięte serca zimne jak lód, odporne są na siłę tych kilku nut. Nie krzyżuj z nimi swoich trud. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają. Ci ludzie, uwierz mi, ci nigdy nie śpiewają. Idź tam, gdzie słychać śpiew, tam dobre serca mają.
Bądź tam, wygrać mnie. Tam dobre serca mają, ci ludzie uwierzli. Dziękuję wam za śpiewy. Dobrze wygrał. Którego ja sobie nie przygotuję i ktoś jest tak miły i krzyknie goście, że ma. Jeszcze małe. Dobra. Dawaj, dawaj. To myślę, drodzy państwo, że w takim miejscu jak to po Kaszubsku będzie, będzie godnie. To będzie utwór. To jest utwór, który aby zawędrował tutaj, to musiał ten mój pomysł dotrzeć najpierw do właścicieli My Way'a w Stanach Zjednoczonych i właścicieli Conda Bitude we Francji. I oni, drodzy państwo, wyobraźcie sobie, zgodzili się na wersję kaszubską ochoczo. A więc kaszubska wersja My Way'a, jak ją chcę uprawię, czyli dokładnie tak jak chciałem. Czasem i cyc, czyli zaschłe łzy i widzę.
na to, dać im redotni i wim ziem zeju dom. I błagam rzec, nie tak krejabno, Leni nie zrobił to, co jem chcę. Jeśli pozwolą jeszcze Państwa na kilka dźwięków, to taki dobry humor jazzowy chciałbym wprowadzić, ponieważ kiedy tak się przygotowywałem do tego koncertu, to moja mama kochana powiedziała, że szkoda, że tych standardów tak nie śpiewasz ostatnio. No to zaśpiewam. Z dedykacją dla mamy, imieninową prawie za chwilę. To jest piosenka, proszę Państwa, o tym, że bez miłości wszystko się wydaje banalne, ale kiedy się kocha, to nawet kawałek papieru na płótnie wygląda jak księżyc. It's only a paper moon. Ukraińców, naszych przyjaciół, którzy już są w Polsce, już są między nami, są naszymi dobrymi znajomymi i przyjaciółmi. Dla wszystkich, którzy
ich wspierają i dobrze o nich myślą. I z taką nadzieją, niebiesko-żółtą nadzieją. To jest taka kompozycja, którą napisałem w kwietniu i dzisiaj chciałbym ją Państwu zagrać. Nazwałem ją po prostu Ukraina. Thank you.
Kasiepsku, ale z... ale tym razem z cyklu, w zasadzie tak jak My Way, chociaż jeszcze bardziej egzotycznie, ponieważ jest to piosenka rodem z Grecji w tłumaczeniu na kaszubski. Oryginalnie My Friend the Wind Demisa Roussosa, a po kaszubsku Mój drech to zymk, mój przyjaciel to wiosna. Można tańczyć zorbę. Mój drech to zynk, pęd spełnia psińce tu. Siem ma zieni, łeb łydzy ze snu. Lub płetny drech, kryja mną mierzeknie. Cikłe me strach, zcimnie me zle. Mój drech to zynk, pęd spełnia psińce tu. Czas dupłetny drek kryja mną niepłeli. Gdzie przyjdzie czas, gdzie przyjdzie czas. Łycie ja głos spędzę z wam. Co brzmi z szumor do płąk. Piotr leci wiatr, co leki ze zypany las. Młych wyśliwał, leci szum, wysąc o was. Czarowny nas, widz snudzik miłe, czy błysk z jedną nutek. Dalej jest świat, gdzie mówił, gdzie nie dla nas swój. Mój drech to zęb, łebince w końcu tam. I twoje wizie, spełnienie przyjdzie czas. Lub płetny drech. Thank you.
tego, że są tu przyjaciele Ciszakowie. Może zaśpiewamy wspólnie jeszcze sam refren utworu Prośba o Skrzydła. To jest staw z moją muzyką z nadchodzącej płyty, ale tymczasem, jeśli mieliby Państwo chęć, to mam ze sobą dwie akurat dzisiaj, a nie trzy. Trzy krążki, czyli ostatnią Absencję, z której są m.in. stare wiersze i Absencja to zagrałem na początku. I to, co będziemy grać za dwa tygodnie w Chojnicach z zespołem. Są Kamiści, czyli płyta po kaszubsku, na której jest też My Way przetłumaczony na naszą rodną mowę. Jest taki singielek Lilię do słów Adama Mickiewicza, a tymczasem jeszcze Prośba o Skrzydła. Gdy noc zapadnie, chodźmy nad tę wodę i tam rozbijmy płócienne namioty, gdzie wieżby wiatrom zastawiają sidła. I wznosząc w dłoniach nasze serca młode do gwiazd, co płoną jak nasze tęsknoty, módlmy się cicho na klęczkach o skrzydła. Zapalnie, chodźmy nad tę wodę i tam rozwijmy płócienne namioty, gdzie wieżby wiatrom zastawiają sidła. Wznosząc w dłoniach nasze serca młode do gwiazd, co płoną jak nasze tęsknoty, módlmy się cicho na klęczkach o skrzydła. Chodźmy nad tę wodę i tam rozbijmy płócienne namioty, gdzie wieżby wiatrom zastawiają sidła. I wznosząc w dłoniach nasze serca młode do gwiazd, co płoną jak nasze tęsknoty, módlmy się cicho na klęczkach o skrzydła. Gdy noc zapadnie, chodźmy nad tę wodę i tam rozbijmy płócienne namioty, gdzie wieżby wiatrom zastawiają sidła. Do gwiazd, co płoną jak nasze tęsknoty, módlmy się cicho na klęczkach o skrzydła. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję.